Bonghjornu à tutti, hè sempre un piacè di ritruvà vi per È campà quì nant'à RCFM. Emu sceltu a Conca d'Oru sta settimana, hè digià u nostru ultimu ghjornu in stu magnificu rughjone è oghje simu in u Poghju d'Oletta, emu à parlà musica cù dui amichi, Jean-Philippe Guissani è Maxime Merlandi, chì sò originarii di u Poghju d'Oletta è chì facenu parte, a sapete, di u gruppu Barbara Furtuna. RCFM, È campà quì. Prima di tuttu a mo ghjuventù, sò ghjuntu à u Poghju quandu i mo parenti sò rientrati, in 77, avia 13 anni quandu sò ghjuntu, ci simu ritrovi cù Massimu, soprattuttu in giru à a musica, perchè ellu sunava di chitarra digià, è eiu cantava appena, face chì subitu, subitu ci simu ritrovi à fà musica inseme, forse micca musica corsa subitu subitu, simu ghjunti cù canti rock and roll è cumpagnia, eramu in l'anni 70, è assai prestu, perchè si passava assai affari in Corsica à u livellu di a musica, ci simu ghjunti à cantà in corsu cù i canti di Canta u Populu Corsu, di Muvrini, si passava veramente assai affari à l'epica in Corsica. Ah, u Poghju d'Oletta hè u mo paese, hè u paese induve sò ingrandatu, induve aghju andatu à a scola, i mo parenti avianu a casa custì, vicinu. Aghju passatu una zitellina magnifica, cù uni pochi paisani chì rivecu avà, di tantu in tantu. È hè un locu induve aghju amparatu à ghjucà di chitarra, à cantà cù Jean-Philippe, cù uni pochi amichi paisani. È, bon, dopu, ben intesu, ùn simu micca sempre stati à u Poghju d'Oletta, dopu emu giratu à diritta è à manca, ben intesu. Babbu di u Poghju è mamma di Olmeta, eiu mi sò stallatu in Olmeta, ma ripetimu, cioè, a casa di Massimu hè sottu custì, dunque avemu u Poghju in faccia à noi è quandu ci hè bisognu d'una chjesa, ci hè San Cerbone quì à u Poghju dinù chì hè sempre aperta per noi. È emu fattu assai ripetizione, quandu preparemu un spettaculu, un cuncertu, spessu u femu quì, perchè ci vene bè, perchè simu bè, perchè a piazza hè un locu magnificu, simu appena, ùn simu micca accantu à u stradone, ùn ci hè micca rimori, dunque hè un locu chì ci piace per creà, per cuntinuà à fà e canzone. Allora, l'attualità, bon, hè appena particulare, ci hà impeditu l'affare, ci hà impeditu di fà uni pochi cuncerti, una settantina di cuncerti, dunque, à partesi da u mese di ghjugnu, lugliu, agostu, settembre, tuttu què, emu à ripiglià u nostru giru. Frattempu emu prufittatu per fà nuvelle canzone, per fà nuvelli testi chì hà scrittu Jean-Philippe. Voilà, emu travagliatu assai, assai. È po circheremu abbastanza prestu, si spera, d'inregistrà quantunque un nuvellu discu, pensu st'invernu, voilà, speremu st'invernu. Veni o bella, affacciati à u balcone, veni o bella à sentirmi cantà, eiu ti cantu una bella canzona, cù a chitarra la devu accurdà. Eiu ti cantu una bella canzona, cù a chitarra la devu accurdà. S'è tù ne dormi d'un lettu di piume, eiu ne dormu d'un lettu di sassi, felice notte tranquilla tù passi, tuttu durmendu ti scordi di mè. Felice notte tranquilla tù passi, tuttu durmendu ti scordi di mè. Cumprarti vogliu un vestitu di seta, cumprarti vogliu di mille culori, è ben guarnitu di rose è di fiori, per ricumpensa di u to primu amore, è ben guarnitu di rose è di fiori, per ricumpensa di u to primu amore. Tante stelle chì lucenu in u celu, o tanti pesci sù l'onde di u mare, è tù, o bella, ne devi venire sù la barchetta di u to marinare, è tù, o bella, ne devi venire sù la barchetta di u to marinare. Andarne vogliu in paese nativu, andarne vogliu luntanu da tè, ricevi, o bella, quest'ultimu addiu, ch'eiu murendu cantu per tè. Ricevi, o bella, quest'ultimu addiu. È senti, o bella, ch'eiu morgu per tè. Eccu, ghjè torna in musica chì si compie È campà quì in a Conca d'Oru sta settimana. Hè statu veramente un piacè di fà vi scopre stu rughjone. Vi dicu à prestu. RCFM, È campà quì.